Nilip along so-arlo aso angbong pen MBBS mate doctor degree nangli un cheng aphuthak nangli masapso nangli journey angbong si than tha. Neli journey kecheng abang ke ladak Chokihola Assumption English School pen matlo. Dak pensi neli matric chipo-un-unlo, lapen anparke neli Diphu Government College, hadak pensi higher secondary chipo-unlo. Lapen ke non neli haladak Assam Medical College, Dibrugarh, haladak pensi neli labangso degree abang chipalong pon-iklo. Nanglitum arong, lapen nanglitum hem isi. Oh. Nelitum arong Longhup Tisso, Chokihola, Nilip, lapen ke lapu nelipo, labang ke Sir Chandra Sing Ingti, lapu nelipei Ma'am Martha Terangpi, nelite do, labang ke Pharet Ingtipi, nelibong, labang ke Thengkor Sing Ingti, neliphi do, Kari Tokbipi, nelitum ladak bang throk vet, labangso ahem along ke, lapen anparke nelipunu, nelipisar atum do. La-an lo. Nangli labangso doctor a-line kecharli ahut nangli ko-an keduk kesung lo, masap nangli than? Keduk kesung, kaporhi abang syllabus do amat labang kesung abang do. Lapen ke kecharli asek ke nelitum ke service abang ke avekdet, nelipo nelipei sitame, lasi financially ta asapso siksak dokoklo he. Lapen anparke keso ta do, nelitum hem pu nelipei sitame, alang ta keso non pu sitame kemo enbomlang, lapen nelipo alangli sitame har ta keso. Lapuson lo jo, mane keso atum ta do, kecharli syllabus ta do kedo lo, bonsitame hala abang ke nemethang abang si deal detlo he, hala abang ke. Bonsitame lapu keso atum abang, latum abang ta duk kenangdodunlo. Bonsitame alanglitum ta aning kangtang pensi kedo lo. Neliphan ko-an akha pensi dolo he alanglitum ta. Lasi ning charonglo. Te nangli Karbi Anglong non riso ejang atum lo kecharli atum aphan nangli isi, nangli pen isi message pi tha. Neli kipu kangtung abang ke chimatha nangne je, ili dukvok pura chimatha nangne, porhi te unji. Methang angbong isi a-belief, confidence, anke hard work do nangji. Labangso ahormu ave higher secondary ba higher studies an sitame lang-un bom nangji. Alanglitum kecharli asek financial crisis dokok tahai. Lasi halahai ahut abang pa-fulfill do nangpo. Bonsitame kaprek kejui lahai abang mute asapso jui nangji, sitame isi a-limit pen labang mute chelang-un bom nangji. La-an lo ne puji abang ke.